Kodwa mpilo, kwenzeka kanjani ukuthi sizame impilo kuze kufa? Nditsho kuba sikulebika nje sizozama impilo. Iminqweno yethu kuphumelela. Sinqwenela ukuzisitshintsho kumakhaya ethu. Abazali bethu basikhupha benethemba lokuba sophumelela. Okubuhlungu kunoko sisutywa kukufa. Kukho rhunta abasiphuca ubomi. Baxabile endleleni yempumelelo yethu. Mhlambe bakhona abafundileyo bathi sizuphumelela. Izolo besikhala emswanini wogxa wethu. Namhlanje siphulukana nomnye kanti senzeni. Ingabe unobangela kufunda kwethu kule ndawo ningasigxothi nje kunoma nisiphuca ubomi. Mhlambe isono sethu kuba ningasazi imvelaphi yethu. Singabantu nathi kwaye siyayidinga impilo. Ewe sizalwa nani kodwa sinegazi njengabo nezalwa nabo. Ewe sisuke ezilalini kodwa loo nto ayithethi okokuba sizizilwanyana. Ayithethi okokuba sikufanelanga ukuphila. Silapha nje sizimpendulo zemithandazo yabazali bethu. Omama bethu bebengalali bethandazela impumelelo yethu. Ungafundi kwenu bengeyiyo intando yethu. Ixesha benilinikiwe belilingana nelethu. Akwaba benikwazi ukuxabiseka kwethu kumakhaya ethu.